ผมขออนุญาตนำท่านสู่อีกหัวข้อหนึ่งนะครับเรื่องของwicked problems in health professional education นะครับซึ่งได้รับเกียรติจากนายแพทย์สาธิตธรรมสิทธิบูรณ์นะครับซึ่งอาจารย์เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศนะฮะอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับอาจารย์เป็นอาจารย์อยู่ที่เท็กซัสนะครับ Children's Hospital นะครับ and Baylor College of Medicine นะครับอาจารย์เป็นกุมารแพทย์นะครับซึ่งอาจารย์เองก็เป็น Director ของCenter for Research Innovation and Scholarship นะฮะหรือว่า CRIS ด้วยนะครับแล้วก็อาจารย์มีส่วนเป็นอย่างมากเลยในการที่จะผลักดันเรื่องของ Innovation ทางด้านการศึกษานะครับแล้วก็รวมถึงการสนับสนุนให้อาจารย์นะครับที่สนใจทางด้านนี้นะครับจากหลากหลายสาขาวิชาชีพเนี่ยได้มาทำงานร่วมกันนะครับซึ่งงานวิจัยที่อาจารย์โฟกัสเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เรื่องของ clinical reasoning นะครับเรื่องของassessment instrument นะครับ development แล้วก็เรื่องของ competency based education แล้วก็เรื่องของ games and technology นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยอาจารย์ได้เข้ามาบรรยายในรูปแบบของวิดีโอนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านรับชมครับ Hello everyone. I would like to extend my gratitude to the organizer for putting together this great conference. It's such a pleasure and honor for this opportunity to discuss this important topic with you all today. This talk represents conceptual synthesis of literature, viewpoints of thought leaders from various disciplines, and my own lived experience related to the role as an education scholar and a leader who attempts to address complex problems in health professions education on a daily basis. Futurist organizations have offered insights that by the year 2030, technological advances will transform how students learn. Here are only some examples. Cognitive capacity will be enhanced to the integration of cloud-based memories and nanobots creeping through the vessel inside our brains. Learning can accelerate in an unimaginable pace. Teaching and learning can be optimized corresponding to the real-time neuroimaging and with assistance of cognitive enhancing agents.As much as this may sound like something from the Star Trek movies, they are soon to be realized given the rapid pace of technological development in the world at this moment. The big question for today is, are we ready for the future? We must be equipped to innovate education in the fast pace and address all challenges.that come before us. How can we get ready? My goal for today is to discuss with you all about the three interrelated concepts. First, today's world is becoming increasingly complex, and thus we must engage in system thinking in terms of wicked problems framework.To help us open a novel repertoire of strategies to address challenges we face in this complex world. Second, to thrive today and move towards the future, we must develop creative mindsets and use human-centered, design-based research to solve complex problems. And third,The complex world demands more than ever investing in the formation of agile teams. I will describe our nature-inspired team approach that we use at our center to navigate the innovative space in health professions education. Let's begin with the wicked problems. I would like to start by posing this question.I want you to discriminate these three tasks, A, B, or C. Which of these three is simple, complicated, and complex problem? I hope you all would agree that bake a cake is very simple, and might be debating
whether A or B is a complex problem. The answer is that raising a child is a highly complex endeavor. I think any mother or father in this room would agree. Sending a rocket to the moon, in fact, is only a complicated problem in compared with raising a child. Navigating in a problem space is like charting the sea, where there are both easy and turbulent times that can be simple, complicated, or complex. Wicked problems pose the most challenging of all, because in the wicked space, we do not even know what we are dealing with, so it could be quite daunting to navigate. Similar to this abstract painting, it may take some of us a while to even figure out that it represents a boat in the middle of a severe storm. It is hard to solve the problem if we don't know what we are seeing. Wicked problem is a term originated from complexity science over 4 decades ago, but recently has gained more attention. Here are some examples of wicked problems that are all connected. Poverty is linked to education. Education is linked with inequity, and poverty with food insecurity, and so on. These problems are intractable and often written off by policymakers as being too cumbersome to handle. And yet, these are problems that plague our societies and our world and affect each and every one of us every day. These problems represent a class of social system problems that are challenging or impossible to solve either because not enough is understood about the problem, the number of clients and stakeholders involved, the number of varying opinions, goals, and priorities, or the interdependence of these problems with other problems. To think in the term of wicked problems means we must not simplify a problem and think anything can be fixed with some formula or protocols. We take into account the complexity of a system and the different perspectives of all parties involved. We must comprehend the interconnected nature of many variables and embrace values, beliefs, and habits of people as inherent parts of the problem and the system itself. Do not think we can fix problem with a one-shot solution, as not only it is impossible, whatever we do to fix the problem will often transform the problem to something else, or a new unfamiliar problem altogether. More often than not, we recognize in hindsight that we have had incomplete information or did not know what the problem truly was to begin with. I trust you would agree that the healthcare system and thus health professions education is a wicked space. Schools of health professions operate in a macro-level policy environment requiring accountabilities and funding arrangements. We handle complex relationships with various governing bodies, quality assurance agencies, external and internal examiners, university leaders, and societies. At the micro levels, we at schools are also responsible for supporting many departments, as well as faculty members, ancillary staff, and of course, our students, patients, and family. Here are examples of how scholars, researchers, program leaders, and administrators have used wicked problems framework to address local problems. It is critical to remind everyone that the most wicked part of addressing wicked problem is in fact
our tendency to deny the subjectivity and the complexity of the problem. This is the very nature or essence of the wicked space. When we solve a problem, we have the tendency to ignore the fact that humans are post-rational social beings. So we predominantly use the scientific method or hypothesis-driven research to solve any problems. This linear process of inquiry, in which we develop a research question, set a hypothesis to be tested through a series of experiments, is in line with only one of many branches of research in education. Despite the great value of the scientific method for discovery of new knowledge and advance the field, this linear process of inquiry without system thinking is of limited use when it comes to complex issues, let alone the wicked problem. The success of vaccine development against the COVID-19, either the mRNA or some other, is an extraordinary scientific discovery to fight against the virus. And yet, this accomplishment did not really solve many problems that were transpired or exacerbated by people during the COVID-19 pandemic. Many other problems manifested during the pandemic sum up the characteristics of a wicked problem. Or what we have experienced in the past almost 3 years now make us realize how little did we know, how severely we underestimated the complexity of the problems. In the wicked space, we must put people into part of the puzzle we try to solve, first, front, and center. The more the issue matters to people, the more dysfunctional people tend to get. We cannot seek certainty by trying to control the outcome because people are indeed unpredictable. So let's pivot back to education. We all should be reminded that education in fact represents social science and not biomedical science. We are responsive to people, their behaviors, opinions, and values, and not the test tubes and reagent. So what do we do in practical sense when we are in the wicked space, where everything is volatile, uncertain, complex, and ambiguous? To be effective in the wicked space, we don't overanalyze, but act on ideas and possibilities. We allow our empathy, our intuition, and our insight to guide us, even though these are often discouraged and even ridiculed, because we are supposed to use rationals as the essence of being a human, and particularly for us, being a professional in scientific fields. We do not need a solid plan for perfect execution, but we act to learn and adapt those actions. We must be comfortable not knowing what things mean, to be happy, to leave things open and unresolved. Instead of relentlessly seeking answer to close the problem, we ask more questions to open up new problems and address them. So instead of trying to solve all problems, we focus on what we want to create and convince others why they matters. In the wicked space of health professions education, we must mitigate problems through the creative process of design. This leads to the second part of this talk, developing the innovative solution through the design process.
I would like to set the stage by highlighting common pitfalls as they pertain to innovation in health professions education. There is a common tendency to jump to solutions prior to fully understanding the nature of the problem we are trying to solve, as reflected on this headline. Many predictions have been made over the years that some technologies will become the next best thing and revolutionizes education, despite the fact that the majority of study on technological solutions in education had yielded no significant difference. When the iPad 2 came out in 2011, the Fast Company magazine predicted it would facilitate remote learning, exploration, and stylist lectures. Could anyone tell me what a stylist lecture is all about? Indeed, every time there is a new size or model of the Apple's iPad, or any competing Android and Microsoft products, there are new predictions about the educational revolution. And as you could see on this headline, the new hype is now on the butterfly ultrasound as a personal device. The promise is that this butterfly going to revolutionize medical education yet again. We shall see what will happen in the future, but I assume that all of you know what the answer is. As poignantly stated by Dr. Thomas Reeves, who I respect very much as my mentor. In medical education research, too many studies are focused on whatever the latest new technologies are developed, regardless of whether these products are suited to address a specific educational problem or the needs of learners and teachers. The same is true with application of any new models in education. We eager to research whether this new thing works or not, instead of asking what and why it would work and how we can make it work or better serve our learner and teacher. To innovate health professions education, we need to refrain ourselves from making an assumption or prediction whether something will work by proving through statistical significance, such as p-value. To innovate successfully, we must gain deeper insight about the problem we try to solve and what the product is supposed to do. There are more steps to execute than some simple experiment. And that is what human-centered educational design research is all about. In contrast to a linear process of the scientific method, educational design research is characterized by its iterative process through three distinctive phases that unfold in an authentic learning environment. All these arrows indicate flexibility and adaptive processes to yield two products: practical intervention and theoretical understanding. In the analysis exploration phase, we use multimodal approach to gain understanding of the problems and the context with learners and stakeholders. We build a product on existing knowledge, programs, and resources without reinventing the whole wheel. In design construction phase, we create a prototype solution informed by a theory. We emphasize the content and the pedagogy rather than the technology alone. We give special attention to supporting human interactions. And then we test
refine, and retest solution until the problem has been addressed. Lastly, in evaluation reflection phase, we conduct comprehensive and yet pragmatic evaluation of the products and the design principles. We reflect on theory used to guide the design, and then use the information to inform further studies or future implementation. Here are some examples of an application of educational design research framework to solve educational problem. My mentee, Dr. Benjamin and her group, developed a virtual deliberate practice modules for procedural training at the beginning of pandemic. They incorporated the theory of deliberate practice through the use of 4-step coaching and asked learners to perform video blogging to demonstrate their competencies. The training was conducted on a social media-like platform or learning management system that appear like TikTok. If you are interested in learning more about this work, please use the QR code for the article. Here is another example. My mentee, Dr. Brown, who was a pediatric critical care fellow, and his team developed a point-of-care ultrasound mastery learning. Through educational design research framework, the team was able to create a multi-modular ultrasound education for critical care fellows. The learner went through a road to mastery, starting from POCUS fundamentals to acquire cognitive knowledge, all the way through autonomous skill acquisition through on-the-job learning. If you are interested in learning more about this work, please use this QR code. To summarize, in hypothesis-driven research, we aim to answer the question whether an intervention works or not, analogous to using a magnifying glass to investigate a focused research question. In design research, however, we create an intervention through participatory approach and improve that intervention based on collective insights. This is analogous to a kaleidoscope by which reflections from multiple glass pieces in various colors and forms collectively create a unique and beautiful pattern, the whole that is greater than the sum of its parts. Critical to a design process is the collaboration of individuals with complementary expertise within a team. This leads to the final part of this talk, creating an agile team. Expert futurists have described today's world as highly complex and is becoming vastly distributed and shape-shifting. This means the world has no center and is constantly changing and hard to control, and thus organization must also be as distributed, diverse, and fluid to thrive and flourish. So let me ask you this question. Is your organization distributed? How is your team distributed? If yes, which model? A, B, or C? As you could see, Model A is traditional top-down command-control structure. In this model, the focus on efficiency and following orders unfortunately make the team inflexible and slow to adapt. Model C has several small teams that operate independently, but they are still within rigid superstructure as divisions. Though this model flattens the hierarchies and leverages information sharing for efficiency, it still requires major decisions to be reviewed and approved by the top leader.
It may work very well for complicated problems, but not for a wicked problem. Model C is a team of teams structure. The relationship across teams resemble the closeness and interactions among individuals on those teams. The top leader only supervises the processes rather than making individual decisions. The team of teams model was conceptualized by General Stanley McChrystal as the United States was losing the battle to Al-Qaeda in Iraq. While the US had much more military resources with advanced technology, intelligence, and a disciplined command control structure, the Al-Qaeda was extremely agile, nebulous, and rapidly evolving, to the extent that the US top-down military cannot keep up with them. During the transformation to the team of teams models, the US military enhanced information sharing, emphasized the purpose rather than the procedures. This allows self-managed, autonomous behavior to emerge at all levels. After shifting the focus from efficiency to adaptability, the US started to win all the battles in exponential number. If you think that you cannot quite grasp the concept, a great example of a team of teams model is a human body. Each organ system has a clear purpose, a distinctive domain, and well-defined accountabilities. All systems function autonomously for a shared purpose of survival. As one of affiliated teaching hospitals of Baylor College of Medicine, Texas Children's Hospital is a large children's hospital system. We have many academic programs for graduate medical education. A large number of faculty and trainees engage in educational innovations and scholarship every day. Almost 5 years ago, we realized we could not control the agenda for innovation and research, and thus we sought an alternative approach, something more distributed. At the Center for Research, Innovation, and Scholarship, or CRIS, where I serve as a director, we have created a team of teams. Inspired by a murmuration, we titled the teams Medical Education Units for Research and Scholarship, or MERS. Murmuration refers to the flocking phenomenon, as thousands of starring birds fly together, rendering a display of swirling patterns. Computer simulations and mathematical models have explained how starlings collectively create these unconceivably complex motion and interaction. Rather than explaining to you all the details, I want to show you this video that captures the essence of murmurations. Imagine you could fly into a giant flock alongside one single starling. How she flies is all to do with what her 7 closest neighbours are up to. As the flock moves, those 7 might change, but the principle stays the same. Every starling in the flock is following 3 simple rules. Firstly, as you fly, steer towards each other. Secondly, if any of your 7 neighbours turn, then you turn.
Finally, don't crowd each other. Amazingly, that's all there is to it. Inside a flock, individual birds are making these simple decisions in hundredths of a second, again and again. It's enough to confuse a predator, and when 500,000 birds do it all together, the results are spectacular. I hope you enjoyed the video. As you could see, just following the 3 simple rules without central control, 7 neighboring starlings can form self-organized groups and optimize the balance between the individual effort with intergroup and intragroup cohesiveness. This robust group dynamic has significance in evolutionary biology and offers implications for social networks and agility. And here is an example on how we translated 3 simple rules of murmuration to a set of guiding principles in order to establish governance in one of our most successful MERS, the Baylor International Pediatric AIDS Initiative Scholarship Community of Practice. Within this team, we rectify separation by respecting autonomy and boundaries and set accountability of each member. To foster cohesion, we embrace diverse and yet complementary skills and expertise. And to form alignment, we emphasize interdependence to achieve the collective purpose of the team. This slide illustrates some of the activities that go on within the Global Health Scholarship Community of Practice that is participated by members from 10 countries, as well as the list of the faculty who serve as leaders within the communities. To build agility, team members should have diverse and complementary skills and expertise. This is a formula for team formation. This slide shows how individual scholars can be classified in different shapes. Horizontal bar represent the breadth of knowledge. Vertical bar represent the depth of knowledge. Historically, people aim to be an I or T shape in order to be successful. To be advantageous in today's world, we have to at least be a pie shape. And only few can be a cone-shaped scholar here. I assert that individuals should not need to be a jack of all trades to be successful, nor should an organization prioritize that kind of scholar development. In order to form an agile team, our goal should be combining T and pie-shaped people or scholars together and assure having specialists to serve as a consultant who are I-shaped people. Here are some of the teams or MERS that have been developed at the Center for Research, Innovation and Scholarship. These people are primarily T and pie-shaped scholars.
At the Center for Research, we do not prescribe what these scholars should do. What we do is to facilitate the teams in terms of providing scholarly support with many eye-shaped people and also technical support for them to succeed. Let's go back to the question I raised at the top of the hour. After all, no one can be a future-proof educator alone in this complex world. We have to form an agile team, or better yet, a team of teams to thrive in the today world. We need to employ system thinking to acknowledge complexity, embrace ambiguity, and attempt to gain clarity of the problems instead of achieving certainty in terms of short-term solutions. To mitigate problems and innovate in the complex health professions education, we have to harness diverse and complementary approaches. Human-centered design research is a genre of research that is complexity sensitive, participatory, socially responsive, and pragmatic, thereby can serve us well in the wicked space of the health profession education. Thank you so much for your attention. I hope you found some concept to be intriguing, inspiring, and useful. At this time, I would like to acknowledge ongoing support from leaderships at my institutions, as well as all the starlings, the faculty members that help us solve complex problems at the Center for Research, Innovation and Scholarship every day. Thank you. ครับก็ท่านอาจารย์สาธิตได้บรรยายจบแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้อาจารย์ได้เข้ามาอยู่ร่วมกับพวกเราในออนไลน์นะครับก็ขออนุญาตสวัสดีท่านอาจารย์นายแพทย์สาธิตอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงสำหรับการบรรยายที่น่าสนใจมากๆนะครับเป็นเรื่องที่ถือว่าสำคัญนะแล้วก็น่าสนใจที่จะเพิ่มศึกษาเพิ่มเติมเป็นอย่างยิ่งนะครับอาจารย์ในการที่จะแก้ปัญหาหลายๆอย่างทางด้านการศึกษาแล้วก็หลายๆปัญหาในโลกปัจจุบันนะครับในครั้งนี้ผมไม่ทราบว่ามีคำถามจากทางห้องประชุมไหมครับครับเชิญอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์สาธิตผมจิโร่สุรพันธ์นะครับครับสวัสดีครับขอเรียนถามอาจารย์ครับเรียนถามอาจารย์ที่อาจารย์ได้ยกตัวอย่างทำที่เท็กซัสเกี่ยวกับการฟอร์ม Agile Team แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากเลยครับในการที่จะตอบสนองต่อทุกอย่างรวมทั้ง Wicked Problem อยากเรียนรู้ว่าที่นั่นอะไรคือ Key Success Factor ที่อาจารย์ได้เริ่มในการทำโดยเฉพาะสถาบันใหม่ๆซึ่งอาจจะอยู่ในกรอบแล้วก็มี Regulation ต่างๆในการที่จะขับเคลื่อนให้ง่ายขึ้นขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่จิโร่เป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่ามันมีสูตรลับอยู่เยอะแยะแต่ความจริงก็ไม่ใช่ความลับเท่าไหร่นะครับจุดถ้าจะตอบว่า key to success ของที่สถาบันของผมเองเนี่ยมันอยู่ที่ leader ซึ่งมีทีม work ที่ดีนะครับแล้วก็การที่จะสร้างทีมให้สำเร็จเนี่ยต้องมีจุดมุ่งหมายในการเหมือนเป็น grassroots effort ครับสร้างมาจากเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็อย่า set expectation ให้มันใหญ่มากเกินไปตั้งแต่ต้นต้องรู้ทีม dynamic ว่ามนุษย์เราที่ทำงานร่วมกันเนี่ยไม่ทราบว่าแต่ละที่เป็นอย่างไรบ้างแต่ที่ผมเนี่ย collaboration นี่ไม่ใช่ strength เพราะฉะนั้นการที่เราจะ foster collaborative network เนี่ยเราก็ต้องมีการวางแผนที่รัดกุมแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปเริ่มจาก small group ก่อนแล้วก็โชว์ small win อย่างที่ผมแชร์ออกมาก็คือของ BPI Community of Practice นะครับเป็น prototype แล้วทีมอื่นเขาเห็นเป็นตัวอย่างเขาจะทำตามแล้วก็ต้องมองการไกลว่าเราสร้างไว้กลุ่มเล็กๆก่อนแล้วค่อย scale up ไปเรื่อยๆ
แล้วก็ต้องพยายามที่จะอย่างที่เข้าไปในตอน presentation คือว่าทีม composition นี่สำคัญมากครับต้องคนที่มีskill หรือมี expertise ซึ่ง complementary กันถ้าเอาคนscholar ที่มีความชำนาญเหมือนกันหมดเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะรบกันครับเกิดเรื่องทุกรายเพราะฉะนั้นก็ถ้าพี่จิโรจน์อยากจะฟอร์มทีมกับทีมนี่ก็ต้องวางแผนคือเราก็ไม่ใช่เราไปดิกเตตว่าคนนี้ต้องมาเป็นกลุ่มนี้นะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ก็คือต้องคุยกับเชิญคนที่มีความสามารถทางสาขาต่างๆกันแล้วมารวมเป็นกลุ่มกันอย่างที่ว่าทางอาจารย์ทั้งหลายก็คงทำอยู่เพราะว่า leader ที่ดีนะต้องเป็น connector ที่ดีด้วยใช่ไหมครับก็รู้หมดว่าคนในสถาบันเนี่ยมีใครชำนาญด้านไหนก็ต้องมารวมด้วยกันก็ผมว่าตามหลักการแล้วก็คือว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆครับครับมีคำถามเพิ่มเติมจากห้องประชุมไหมครับพอดีตอนนี้ทางซูมยังไม่มีนะฮะครับก็จริงท่านอาจารย์สาธิตก็ฝากผมมาแจ้งด้วยเหมือนกันนะว่าอาจารย์เป็นศิษย์เก่ามอ.นะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะฮะถึงแม้อาจารย์จะอยู่ต่างประเทศนะฮะแต่อาจารย์จบจากเมืองไทยนะครับโอเคเชิญคำถามครับผมอันนี้ดีใจมากเลยได้เจอเห็นอาจารย์วิจารณ์พาณิชย์แล้วก็อาจารย์นภาพเลขากุลเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาก็ไม่ได้เจออาจารย์วิจารณ์มาตั้งนานแล้วก็มีความรู้สึกขอสวัสดีนะครับถ้าอาจารย์ยังอยู่ครับตอนนี้มีคำถามครับเชิญเลยครับผมขออนุญาตนะครับชื่นชมมากๆเลยนะครับสำหรับการนำเสนอชัดเจนแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วผมเองเข้าใจว่าการศึกษาก็คือการพัฒนาอุปนิสัยทุกครั้งถ้าเราศึกษาที่ดีเนี่ยนะครับเราน่าจะได้อุปนิสัยที่ดีแต่นี้ professional ของเราเนี่ยมักจะเน้น competency แต่เท่าที่ผมเห็นทีมที่ท่านอาจารย์อยู่นั้นเน้น character ที่ดีมากกว่าเพราะถ้า character ที่ดีเนี่ยก็จะได้ทั้ง connection และถ้าเป็นผู้ที่พร้อมที่จะเปิดใจนะครับ collaboration นี่กลายเป็นวัฒนธรรมที่ดีไม่ใช่เป็นอะไรที่ต้องพยายามมากนะครับชอบมากๆเลยนะครับแล้ววิธีคิดนี่ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนเลยท่านใช้คำว่า wicked เนี่ยอันนี้คือความชัดเจนนะครับชั่วร้าย แต่ชั่วร้ายในทางที่ท้าทายไม่ใช่ชั่วร้ายในทางที่เราจะต้องหวาดกลัวเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าในท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับถ้าเรามีคนที่มีความสามารถมากๆแล้วมีอุปนิสัยที่ดีพร้อมที่จะให้เกียรติทุกคนที่ทำงานร่วมกันนี่อันนี้ผมเชื่อว่าเป็นอุดมคติที่สังคมน่าจะพยายามสร้างให้มากที่สุดเลยครับขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับผมเห็นด้วยอย่างมากเลยครับเกี่ยวกับเรื่อง character development ซึ่งจริงๆก็เป็นเอกเรียนหนึ่งซึ่งผมสนใจมากคือ professional identity formation อยากจะถ้าจะย้อนกลับมาถึงด้าน IPE เนี่ยผมว่าการที่จะดีไซน์หรือ develop interprofessional education ให้สำเร็จได้เนี่ยควรมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่นอกจากจะโฟกัสทางด้าน knowledge acquisition หรือการเรียนรู้แล้วเนี่ยต้องให้ professional ทั้งหลายที่มาเรียนร่วมกันหรือทำงานร่วมกันเนี่ย form character หรือทาง literature เขาเรียกว่า identity formation เป็นหนึ่งเดียวกันคือว่าเราถึงแม้จะเป็นพยาบาลแพทย์เทคนิคการแพทย์เภสัชอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถึงแม้จะมี character หรือ identity ซึ่ง separate แต่จริงแล้วเนี่ยเราเป็น health sciences ร่วมกันเพราะฉะนั้นการที่เรามาทำงานร่วมกันเนี่ยเพื่อที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ form identity ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวกันก็จะทำให้ collaboration และการทำงานได้ผลดีมากขึ้นอันนี้ผมด้วยอย่างยิ่งด้วยครับแต่ขอเสริมนิดนึงที่อาจารย์บอกว่าเราเน้นทาง competency มากเกินไปอันนี้
ผมก็เห็นด้วยแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมว่าไอเดียเลยก็คือว่าเราต้องรวม identity formation เป็นให้มาอยู่ในส่วนเดียวกับ competency ที่เราอยากให้นักศึกษาของเราได้เรียนรู้แล้วก็ develop ไปด้วยอันนี้ขอเสริมครับครับไม่ทราบว่ามีคำถามจากทางบ้านไหมครับทางห้องประชุมนะฮะพอดีมีออนไลน์ด้วยครับถ้าไม่มีนะครับก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นายแพทย์สาธิตเป็นอีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างสูงนะครับต้องบอกว่าวันนี้ได้รับข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็ถือว่าเปิดเวอร์ชันให้กับพวกเรามากๆนะครับแล้วก็ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นทิศทางหนึ่งทางด้านการศึกษาทางด้านสุขภาพของเราที่จะเอาในส่วนของ identity formation เข้าไปนะครับเป็น competency หนึ่งด้วยนะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมขอบคุณครับ